Video ka·naba chinggnok, video-rangko start. Hai, jakatbo, jako. Nice. Oe, jakatbo. Bye bye. Jesus, lass mich down. Ia roti ka·sni ka·na man·enga de, roti kiti ka·e man·enga de, anga manager jok ia. Wari chora. Au, ga·su mancha. An·sengaming, an·sengjaming dakpla. Au. Ju ju ong·gita ide. Bye bye, Pepsi. Bye bye, bude, bye bye, jadi. Indike we. Indike saba, mai dake janggi tanga. Woo, sugakenga. Chirang gitarang jokenga ia. Jokpretaienga. Bye bye. Bye bye, bude. Indike we good, yes, sir. Wow! Beautiful! Station-o sokbojok station, ian station. Ianon manderangko galonimingna salna iangpilenga. Nigemina dikdiksa nino itakemina cha·chini ringemina mi sal cha·emingna iangpilagnok. Ma·jongmangni noko roemingna dikdiksa. Sokbaha, sokbaha. Asimbo rikbit. Maidake bi·sa daka. Asimbo. Oh, ki·sang solsijok. Simnade. Idul. Oi, Idul. Acha. Ian jok, ma·jongmangni nokchina. Adiongkoba mitelaijok. Ian ne. Okay. Bye bye, friends. Bye bye. Welcome to my YouTube channel. Niki akan salgin, salgin ching·chet ong·ajok da·alde. Salgin miktatahajok da·alde. Salgin mikchet pilengjok, ching·chet pilengjok. Gadu ku·jawa, chinga gadu ku·gen. Aya. Ojo. Hai, wane bijok. Rong dongbebea, maina boina. Maina boina na. Oe. Salgi mikchet piljok. Ami omre changja jere. Oh no, changja. Angni speak. Spek. Spek. Ia miktatpila. Salgi miktatpila ia. Maksud apa ki? क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात है, ये बात है। Ya. Roko, donbo, donbo, donbo. Oh, apple ini semula. Real juice pa, my juice pa. Bye bye Warichora, iangjok nokchina bachina. Good night, Warichora. Bye bye, nokchi, going to Aslian. Okay. Nokchina iangjok Warichora, bye bye. Manderang Jai Hind. Iangjok rama namja, ma·jong ong·ni songchina. Miterajok, adiongkoba. Iangna skang alamala cha·ani cha·sate iangna minga. Singgita ra·e uniko singgita. Singgita ra·e uniko rongbri. Maman jengma singgita na ma? Angjong. Singgita. Oh, iu dongba, iu dongba. Matbuang na ong·dake manderang iangna. Ia minjok nokchina. Mo. Ning·jok. Chone chat cha·na. Singgire cha·na. Unigimin sakantikon mitela video-ko chakchikanigimin chinga da·alde Warichorako nimanaha. Unigimin bilongen an·sengjok, da·ode nokchina re·pilengjok. Unigimin alamala bang·a bang·gijako re·pilani clips-rangko mesokatgen. Unigimin hai niang. Unigimin ripengrang da·ode Warichorako nimanimina chinga songchina re·angaha. Unigimin sakantikon mitela video-ko chakchike nianigimin. Unigimin na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·na gualpanabe. Aro na·a gitalgipa mande ong·ode channel-koba subscribe ka·pabo ine sakantikon mol·mola. Dakon mitela.